se vitun C4. Pick up the fucking C4! Tässä tuulella siis on sama. Listen baby. Pick up the C4! Hey, he can't do anything if you pick it up. If you need me, call me. No matter where you are, no matter how far. He's got to link the point. He's got to link the point. In a hurry, you don't have to worry. Cause baby, there ain't no time to hide. I'm not going to go. Vittu nyt on paljon jaskaa, mä oon ehkä kuollut. Jaska nyt juosta, nyt juosta. Hello there. Tapoin yhden. Oh, mun toisin. Why are you running? Onks tää paskaa? Onks tää paskaa? Ei. Missä mut tarkoittaa? Onks tää paskaa? Mitä?
Ταχύς. Please clear me to Rockers.